Ya. Shalom man banta kerinana, selamat hari Minggu. Pe denga kita bengket ku bas acara kebaktienta, e makana rende kita lebe sipuji Dibata i bas kitab ende-endenta, bas nyanyianta nari, e maka Turah La Erbuah. Kuidah belinna perbahanenndu ras kugejapken keleng atendu aku. Lanai bo payo kinitekenku. Amin pe turah lalap la erbuah. Kudahi ku rumah pertotonndu ras kuakuken kerina salah dosaku. Kubaba damendu bas pusuhku. Tapi mulihi talu denga aku. Tuhan, asa ndigan aku ikelengindu. Adi lalap kal aku, nilah i bas dahindu. Uga maka tengteng, uga maka payo, menang bas kegeluhen, atan aku kiniajacanndu. Tegu-tegu aku, ula tadingkenndu. La turah erbuah aku bas pekenndu. Ibenai me rang. rangkaian kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Ayan Tuhan, kataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah. Kehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Nari dage sidengkehken momo gerejanta kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari. Si pemena e me kap, selamat wari Minggu. Majelis Runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina, si bengket ku bas kebaktin i bas wari si. Janah adi lit atendu pelayanan khusus, pelayanan doa ras konseling pastoral pribadi banci. Anta. Peteluken e me kap, sue ras tata gereja GBKP, enggo ilakoken pemindahen dana ku rekening runggun i bas kerina rekening panitia pembangunan ras renovasi gereja. Turang ras senina, kekelengen kami si ersura-sura ndukung i bas pendanaan ntah pe janji iman, banci transferndu ku rekening runggunta ku Bank Mandiri si enggo tertera i bas enda. E makana sekali nari kerina utang-utangta, tah utang-utang janji iman, baik gereja ras si debanna kerina banci transferndu ku runggunta. Pembangunen ras renovasi gedung ibadah GBKP Runggun Yogyakarta enda kari silakuken, ncege dung kerina urusen surat menyurat bage pe izin ku pemerintah. Fokus garis besar pelayanan GBKP tahun 2026 e me kap relasi dengan Tuhan. Karo nandai Dibata. Roadmap GBKP 2026 seh 2045 menuju gereja yang hidup, relevan, ras transformatif. Turang ras senina, wari enda ilakoken me i tengah-tengah kebaktinta enda lakon persadan si badia. Momo si peduaken, sue alu keputusen SMR, Gerakan 2000 yang diprakarsai Moderamen pada tahun 2026 akan dilakukan perkaka melalui bendahara perpulungen jabu-jabu. Jadi enda ula kita lupa kerna 2000 enda ndai. Si pewaluhken sue alu kesempaten i bas rapat koordinasi, e maka kepanitian-kepanitian perayaan Hari Besar Gerejawi ibuat i bas gabungen PJJ nari. Erdandanken si e, maka mari ras-ras kita muat bagin i bas kepanitian perayaan rangkaian Paskah tahun 2026 si ngasa gundari lenga lengkap susunenna. Berkaitan ras si e, e maka pelantikan si arusna ilakoken i bas minggu enda iputusken itunda lebe. E maka kita kerina, apai pe la erndobah bas PJJ ntah pe sektor ja nari gia kita jadi panitia perayaan Paskah i tengah tanta. Wari enda kenca dung kebaktin Minggu, ilakoken pencanangen sasaran pelayanan GBKP tahun 2026 ras pembagin buku program kerja tahun 2026 man perwakilen kategorial i gereja jam 10.30 seh jam 12 WIB. E makana i bas si bagenda rupana banci kari siikuti pencanangen sasaran pelayanan GBKP enda. E maka ras-ras kari kerina kita ngikutisa. Si pesepuluhken e me kap sue ras surat keputusen Moderamen GBKP nomor 0061/123/2026 enggo ilakoken penempaten tenaga detaser i GBKP Perminggun Solo, turang senina kekelengenta si tergelar detaser Koni Sara beru Sukatendel. Nah, jadi gundari i Solo lit detaserta si mbaru gelarna Koni Sara beru Sukatendel, em gelahna si teh ras-ras. Si persepuluh sadaken tim verifikasi keuangan runggun emkap Jolanda Febila Sitepu, Chelsea Karisa Prismatika Malau, Hiskia Pepayosa Kaban, Eudia Asalina Salsalina beru Ginting. Enda me ia tim verifikasinta i bas memverifikasi keuangan runggun tahun 2025. Pelantiken tim verifikasi keuangan runggun enda ilakoken i bas wari enta. Si persingeti man kerina bidang ntah seksi ntah kategorial PJJ, maka berkas fisik laporen keuanganta enggo banci di kerina hal-hal yang berkaitan dengan keuangan tahun 2025, makana enda si pesikap dingen iserahken man tim verifikasi. Kerina si jadi bendahara i bas tahun 2025 enda enggo banci. Perpulungen jabu-jabu gabungen si pemena i bas tahun 2026 ilakoken i bas wari Rabu, 28 Januari 2026, si mada jabu e me kap perpulungen jabu-jabu sektor Pilipi, janah si jadi pengerakut i bas PJJ gabungen enda e me kap pendetanta Julia Peratenna beru Tarigan. PA i bas kategorial ibenaken i bas bulan Februari. Jadi kerina kategorial enggo banci ngelakoken PA i bas bulan Februari enda. Si persepuluh empatken, momo si pemena. PA gabungen Moria Mamre ilakoken i bas wari Minggu, tanggal 1 Februari 2026, kenca dung kebaktin Minggu ringan i limasan Jocelyn, temana e me kap make manusia si mbaru, pengerakutna e me kap Pendeta Enda Ulin beru. Iman kam, Moria ras Mamre, ibahan me PA gabungen bersama si pemena i bas tahun 2026 enda, e me kap tanggal 1 Februari. Si persepuluh limaken, rapat umum anggota Mamre GBKP Runggun Yogyakarta ilakoken i bas wari Minggu, tanggal 8 Februari 2026, kenca dung kebaktin Minggu. Man kam kerina turang senina kami si enggo mereken persembahan, ucapan syukur ntah pe perpuluhen enda. Aduh, Tuhan tetap kam i bas kam ndalani kegeluhenndu, bage pe simpar rejeki bereken Dibata man. Momo PJJ ras kategorial si deban banci sinen i bas momo gerejanta. Nah, janta sada nari kupersingeti man banta kerina maka i bas PA, PJJ gabungen, bahan turang seninanta ntah pe anakta kelto makana i je atena erbahan timpa i bas jambe nari nina. E makana ntah pe si buat i bas tengah PA PJ gabungenta. Nah, jadi enda seh kal man anak-anakta kelto erkite-kiteken atena pelayanan ku kuta si deban si ndauh i bas kita nari. Jadi enda momonta turang ras senina, ikataken kami bujur man banta kerinana, enggo sibegiken alu mehuli. E makana gundari bengket me kita ku bas kata pengalo-ngalo ras kata penaruh man banta kerinana i bas kebaktinta wari si sendah enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si peteluken. Minggu enda nuriken kerna Dibata ncidahken diriNa arah gerejana. Gereja e me dalan Dibata ncidahken keleng ateNa nandangi doni enda. Inganta jumpa ras Dibata. Gerejanta labo terjeng gedung ingan pulung-pulung si sikap man tatapen, tapi sada ingan si badia, ingan mpepaguhi kiniersadanta ras Dibata dingen temanta manusia. Gelah reh paguhna kita ndalanken si mehuli i bas kegeluhen enda. Mari dage sipesikap ukurta ersembah man Dibata si made. Dagena turang ras senina, ras-ras kita tedis. Sipuji Dibatanta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 320, bagin si pemena ras si Gia i bas geluh enda, kita pe erbeben ernalem man bana. Geluh bas Tuhan malem ateta, si begiken pedana. Pindo geger ras pasu-pasuna iberekenNa man banta. Aminna la lit mesera gegeh iberekenNa, tetap ernalem man bana kideka geluhta. Mejingkatlah ndahiken dahinNa, gelah meriah ukurta. Sangap kalak si remba ras Ia, terpujilah gelarNa. Baktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si Mada Gereja. bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita guna ngidah kiniulin Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas Keluaren 19 ayat 5. Genduari adi ikutken kam Aku, janah ipatuhi kam perjanjinKu, e maka kam jadi bangsangKu. Kerina doni enda Aku empuna, tapi kam me jadi bangsa pilihenKu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 425, bait pertama ras si peduaken. Adi ras Yesus malem nari pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la rap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salang. Adi ras Yesus sedamena ukurta, iberen pentarenNa idur kuasaNa. Dauh me dage ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah ban sialoken kataNa. Malem me ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salang. Perpulungen banci kam kundul. Pujin man Dibata si mulia. Tuhan Dibata ncidahken keleng ateNa i bas persadan anak-anakNa, e me gereja secara institusi bage pe gereja secara pribadi. Tep-tep kali Dibata ncidahken diriNa, sura-sura Dibata gelah tetap teridah paguh kinirsadan gerejaNa. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam enggo reh ku tengah-tengah kami. KuasaNdu kap si jadi pengerakut kinirsadan kami kerina anak-anakNdu. Amin. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 368 bait pertama ras si peduaken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap merekenca pasu-pasu man banta. Beling ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Nggeluh kami meriah Tuhan, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu, ndatken pasu-pasuNdu. Beling ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Kinata kegeluhen manusia selaku gereja. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta selaku gereja, siinget nge maka gerejanta GBKP e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda? Kuga nge ketutusenta i bas engkelengi gerejana bage pe makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakat? Marilah sigejapken salah lepakta i adep-adepen Dibata. Kita masuk paksa teneng. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah keluarga ras masyarakat? Kita masuk paksa teneng. Mari dage siakuken dosa ras kinilangasupenta nehken tanggung jabapta selaku gereja alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 233 bait pertama ras si peduaken. Si bas dosa kin ercebak, olanai min dage pedekah-dekah. Tuhan Yesus enggo ertenang, itimaina me kam wari si senang. Minter dahi Tuhan Yesus si melias, je turiken kerina dosa alu telkas. La darena mersihkenca semelikas, maka banna enggo kelas. Nandi pindo kam tedis. Berita pengalemi dosa. Aloken dage kata Dibata kerna pengalemi dosa man banta, si gejap dingen ngakuken dosa-dosanta. Selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man banta. Nai mate pertendinta erkiteken dosa-dosanta, dingen genduari enggo ipegeluh Dibata kita ras Kristus. Kerina dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Marilah ukurta, meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken pengalemi dosa i dur Dibata nari, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 402, bait pertama ras si peteluken. Perpulungen, banci kam kundul. Sope si begi pengogen kata Dibata si pemena, ipindo maka Mamre nehken pujian. Ya, bujur man Mamre, Tuhan memberkati. Ngoge kata Dibata bagin si pemena ibuat bas Jesaya 60 ayat 1 seh 6. Jesaya 60 ayat 1 seh 6. Kekekenlah, o Jerusalem, ersinalsallah, terangndu enggo reh, sebab kemulian Tuhan enggo ersinalsal i babondu. Doni itutupi kegelapen, bage pe kerina bangsa la erpilihen, tapi i babondu ersinalsal terang Tuhan, i babondu teridah kemulian Tuhan. Bangsa-bangsa reh ku terangndu, raja-raja pe reh ndahi terang warindu si mbaru. Tatap ku sekelewetndu, perdiateken kai si jadi, bangsandu kerina pulung atena reh ku kam mulihi. Anak-anakndu si dilaki reh i negeri si ndauh nari, anak-anakndu si diberu pe iangkip. Ngidah si e ayondu siang perban riahna ukurndu. Pusuhndu debet-debet perban gedangna atendu. Kebayaken bangsa-bangsa itaruhken man bandu, rehen i kepar lawit nari maler man bandu. Arak-araken unta melala reh ku kam, subuk i Midian bage pe i Epa nari. I Seba nari reh kalak maba emas ras kumenen. Iberitakenna berita si muli kerna perbahanen Tuhan. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Terpujilah gelar Tuhan, ope denga sialoken kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur i teruh perkuah ateNdu, maba kemalemen ate man kami kerina i bas Minggu Epipania si peteluken enda. IpetandakenNdu ka kami arah gerejaNdu, gelah kami banci nandai Kam, gelah kami ermeriah ukur, gelah kami pe ngasup Tuhan ngataken bujur man baNdu, sebab perkuah ateNdu mbelin man kami kerinana. Tek kami, Tuhan, terangNdu si lanai lang-lang ulina e enggo seh man kami kerina. Ajar kami arah kataNdu. KemahenNdu si ipercayakenNdu guna nehken kata Dibata, Kam masu-masu, seh ka man kami kerina. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpujilah gelar Tuhan. Mari senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sialoken kata Dibata i bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh 9, bagenda kata Dibata man banta kerina. 1 Petrus 2 ayat 1 seh 9. Bagenda kata Dibata man banta kerina. 1 Petrus 2 ayat 1 seh 9. Iogeken secara tunggal. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Olanai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata." Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata. Erkelang-kelangken Jesus Kristus, sabap lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion, jadi batu palas, janah ise si tek man bana, la ndigan pe kecewa." Batu enda meherga kal man bandu, kam si tek. Tapi man kalak si la tek, batu si iambekken tukang e kepeken e me batu si jadi palas. Bage pe lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enda me batu si erbahanca pagi kalak tertuktuk, batu si erbahanca kalak jongkang. Tertuktuk ia perbahan la ia tek kata e. Bage me kap peraten Dibata man bana. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih, guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina." Ayat 10 ogeken kami, "Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la itehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa." Terpujilah gelar Tuhan. Lit rusur kata-kata si begi, "Ih, adi enggo man, enggo terang kuidah kerina. Enggo terang kal enda." Biasana me bage, "Ih, setelah kita makan, wah, udah jelas ini orangnya siapa ini." Gitu. "Tadi belum kunampak loh, gelap tadi karena belum makan." Makan siang misalnya kan, lang nderbi nari pe lenga man. "Ih, enggo terang, enggo terang, enggo kuidah, enggo kueteh ise berungku," nina ka. Enggo kutandai, enda turang, enda kalimbubu, enda anak beru. Ndai lanai kuidah perban lihena, enggo terang. Jelas. Ya. Mari kita lihat bagaimana hari ini terang Tuhan menyala, ersinalsal man banta kerina. Sebelum kita menerima, mari kita katakan kiri dan kanan salaman. Epipanias ketelu teman, terang Dibata ersinalsal tengah-tengah gereja. Ya. Epipanias yang ketiga ini berbicara, menyampaikan bagaimana terang Allah itu datang melalui gereja. Dia memperkenalkan dirinya tidak hanya kepada manusia, tidak hanya kepada sesama, tetapi juga melalui gereja. Mari kita lihat ya. Berapa kali kam satu tahun ini sudah ke gereja? Enda, tandaindu nge enda gereja ise? Iya, melekat enggak wajah gereja yang kita lihat ini di hati kita? Di mana pun kita, ini GBKP Jogja. Terang Tuhan. Coba kita ingat-ingat, berapanya pintu jendela di gereja ini? Nah, hitunglah dulu. Supaya tahu nanti pembangunan nanti udah terjadi ini udah beda, lanai ingetndu. Berapa ya dulu pintu jendela kami? Nanti masuk pulang kam hitung berapa bangku yang di dalam ini sampai di luar sana. Enggo kundul kita piga kali bas ingan kundul enda, sieteh nge piga ingan kundulna? Bentuk mimbar kita ini. Masuk di hati kita, inilah gereja kami, ya. Tahun 93 kami, pintu gereja yang depan itu sudah seperti itu. Setiap lihat pintu itu saya terkenang. Dulu saya lewat selalu, sudah berbeda, ya. Terkenang orang-orang yang telah hadir dan mungkin telah melintas dari gereja ini. Bapak-bapak kita yang dulu telah ikut ambil bagian, terkenang. Kam juga nanti, Permata, ke Amerika kam, Australia, Jepang, ke mana pun, ketika kam ingat gereja, dulu aku pernah di situ. Gereja yang indah ini bukan karena bangunan, tapi kenangannya, ingatannya. Bahkan ketika kita mencintai gereja ini, kita mau memperbaikinya agar bertambah-tambah. Yang di kelas VIP sana masuk dia, oke, kelas VIP, halo. Kelas VIP, darat ia, banyak anginnya. Datang orang lewat, noleh, noleh begitu ya. Nggak bisa, nggak, saya pun gitu. Saya coba duduk di belakang, lewat orang, ke mana itu? Kok nggak balik lagi yang tadi? Ya, oke. Jadi nggak ke dalam pikirannya. Itu terjadi. E maka tedeh ateta, gerejanta enda ersada min kita kerina i bas. Amin. Kita doakan. Kita yakini, walaupun sudah setahun belum dikerjakan karena menunggu surat, kita percaya kuasa Tuhan lebih besar. Mari kita bersama meyakini bahwa gereja ini akan menyatu, sehingga semua kita di dalam. Gereja sebagai tempat di mana Allah menyampaikan kebenarannya, maka wari enda pe terangna Dibata si lanai lang-lang ulina e, e me reh man banta kerina. Di dalam kitab Yesaya dikatakan, bahasa Indonesia dan Karo boleh nanti kam baca, "Kekekenlah, o Jerusalem, ersinalsallah, terangndu enggo reh, sebab kemulian Tuhan enggo ersinalsal i babondu." Ini perkataan yang sangat indah ketika Nabi Yesaya menubuatkan, "Hai orang Israel, bangkitlah, bersinarlah." Dan doni itutupi kegelapen, bage pe kerina bangsa la erpilihen. Kalau buka di YouTube ini ada lagunya. Nanti kita mendengar lagu, bukan lagu yang ini, beda. Tapi ini sampai juga dibuat ciptaan satu lagu di ayat 1 itu. "Kekekenlah, o Jerusalem," kita kap Jerusalem ndai. "Ersinalsallah terangndu reh, sebab kemulian Tuhan enggo ersinalsal i babondu." I babo itu di sini kita. Labo Ginting Babo, lit jenda Ginting Babo. Di atas ini, pemahaman Yesaya mengatakan kepada bangsa Israel, dia memiliki corak spiritualitas yang dalam. Bisa melihat corak spiritualitasnya, melihat dengan menyampaikan, "Di atasmu itu ada cahaya Tuhan. Bangkitlah," kalau di atas, bukan di bawah Allah kita. Pemahamannya Allah itu berkuasa, Allah itu tinggi, Allah itu mengangkat, Allah itu memberkati. Mimbar kita ini di atas, mewakili Allah berbicara. Baca nanti di dalam Mazmur, dalam kitab, baik kitab Ezra, maka Ezra juga menyampaikan kebenaran firman Tuhan, berdiri mencari tempat yang tinggi. Mimbar ini mewakili Dibata. Dibata reh man banta kerina. Allah itu hadir bagi kita semuanya. Sehingga ketika kita masuk ke dalam gereja, ada kesadaran di dalam diri kita berjumpa dengan Tuhan dan sesama. Dibata kap jenda. Dibata kap ngerana. Dibata kap ersumekah. Dibata kap mpeseh enda man bangku. Tuhan, Engkau Allah yang agung. Kemuliaan hanya pada-Mu. Soli Deo Gloria. E maka Yesaya katakenna, maka kerina kari pagi, ayat 5, ngidah si e, ayondu siang perban riahna ukurndu, Pusuhndu debet-debet perban gedangna atendu. Kebayaken bangsa-bangsa itaruhken man bandu, rehen i kepar lawit nari maler man bandu. Berkat-berkat Tuhan itu datang. Tuhan itu memberkati, konsepnya adalah iman yang tahu bahwa Tuhan itu memberkati. Kita sebagai anak Allah, berkat Tuhan tidak akan pernah hilang. Bagaimana caranya? Bagaimana berkat Tuhan itu boleh kita rasakan sepanjang perjalanan hidup kita, sepanjang umur hidup kita? Ada seorang mengatakan, idealnya setiap orang Kristen, idealnya semakin tua, semakin sejahtera. Hatinya semakin bersyukur kepada Tuhan. Dia sanggup melihat ada empat hal: rohaninya, sosialnya, jasmani, ekonomi. Berkat-berkat Tuhan itu terhubung dengan spiritualitas, terhubung dengan Allah, terhubung dengan bersyukur, terhubung semuanya bertanya kepada Allah. Semua yang kita lakukan terhubung dengan kasih Tuhan. 7 hari kita telah ikut Pekan Penatalayanan, nandai Dibata si tuhu-tuhu ditutup dengan sikeleng-kelengen. Allah yang Maha Tinggi dan sesama. Itulah salib, ya, digambarkan Allah yang Maha Tinggi dan sesama. Ketika kita sampai pada tahap ini, bagaimana saya memahami Allah itu telah hadir di dalam diriku? Di dalam Petrus, kitab Petrus, kalau tadi Yesaya adalah nubuatnya, ini adalah bagian nubuat dan terjadi, kitab Petrus mengatakan, cara kita, salah satunya erkiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Ola nai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam. Setiap tahun, di awal tahun, teks ini dibacakan seperti bayi yang baru lahir. Mengawali tahun seperti bayi yang baru lahir. Setiap tahun kalau kam datang ke GBKP, teks ini akan dibacakan. Teks ini akan dikumandangkan, menyongsong, menyambut, menghidupi tahun 2026 seperti bayi yang baru lahirlah. Rindulah kita. Bagaimana saya boleh mengkoneksikan diri saya dengan Tuhan? Banyak hutangku, banyak persoalanku, enggak lulus-lulus aku. Payah ketemu dosenku. Sulit semuanya, tapi lit pengarapen. Mari sinen batu penjuru. Mari kita lihat, ya. Yesus Kristuslah jawaban, batu penjuru. Engkai maka ndai sinen gereja enda? Maka di dalam tradisi mereka, saya nggak tahu kalau tanya Bapak Rando, apakah membangun rumah ini ada batu penjurunya? Harusnya ada ya, yang di sudut ya. Nah, kalau peletakan batu pertama biasanya di tengah atau di depan, itu peletakan batu pertama. Ini batu penjuru, seperti gambar ini kalau kita lihat. Batu penjuru itu adalah sudut ini. Sudut. Enggo sidah enda sudut, kalau ada tadi merah di sini, yang paling bawah ini, yang berbentuk segitiga itu, itu disebut batu penjuru. Yesus digambarkan sebagai batu penjuru. Dalam Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru, Dialah nubuat itu yang sudah terjadi. Hadirnya Dia itu seperti batu penjuru, menyempurnakan, melekatkan. Dia adalah batu penjuru di dalam hidup kita. Dia seperti kuasa yang tidak akan pernah melepaskan kita dari masa lalu kita dan masa depan. Dia ada di dalam. Dia ada bersama-sama kita. Tahun 2025 dan sebelum-sebelumnya, tahun 2026 dan seterusnya, Dialah batu penjuru yang merekatkan kita, yang membawa kita tenang, yang membawa kita percaya. Kai nina Yesaya i bas pasal 28 ayat 16. Sebab itu beginilah firman Tuhan Allah, "Lihatlah, Aku meletakkan di Sion sebuah batu yang teruji, sebuah batu penjuru yang mahal, suatu dasar yang teguh. Siapa yang percaya tidak akan gelisah." Dalam beberapa tafsiran, kata tidak gelisah itu, yang percaya itu tak akan menyerah. Ketika batu penjuru itu ada dalam diri kita, maka kita juga tak akan menjadi tergopoh-gopoh. Tak akan menyerah itu biasanya tipe 6 ya, idealismenya banyak. Tipe 5 maksud kami. Dia sangat menginginkan itu semuanya berhasil. Dia membayangkan pasti terjadi ini. Tak akan menjadi tergopoh-gopoh, lembut, tenang. Tidak akan rusuh hatinya, tidak akan terasa cemas. Bahkan dikatakan di situ, pengaman sesungguhnya bagi orang beriman hanya Yesus. Amin. Pengaman man banta kerina, safety belt-ta kerina, e me Yesus. Naik pesawat safety belt, naik kereta api, naik mobil safety belt. Pengaman kita adalah hanya Yesus. Dialah yang menghubungkan sakit, luka menjadi makna yang baru. Dialah yang memulihkan, menyembuhkan. Ketika kita datang tersandung, Dia yang meluruskan. Dialah yang akan memampukan kita untuk memprediksi apa yang harus kita lakukan di dalam menghadapi persoalan, menganalisa, dan menunjukkan bagaimana kepedulian terhadap sesama. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari batu penjuru enda lit nge bas kita. Pertanyaannya, adakah batu penjuru itu dalam diri kita? Ada. E maka ayat 4 kataken Petrus jenda, i bas paksa jemaat, paksa Petrus nulisken enda adalah paksa penderitaan yang sangat berat. Sehingga tulisan ini membangkitkan semangat untuk setiap orang maju di dalam segala aspek, tidak pernah mundur di dalam kebaikan. Maju ngenca si teh i bas si mehuli. Mundur nggak ada dalam pikiran untuk yang tidak baik. Boleh mundur, boleh dihilangkan, tapi untuk kebaikan hanya maju yang kita pikirkan. Bagaimana kemajuan itu? Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Dahilah Yesus, rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. Seperti bangunan ini, ya. Kita akan hancur, tidak akan terbentuk planning Tuhan, tidak akan terjadi roadmap Tuhan kepada kita kalau kita tidak melekat kepada Yesus itu. Nggak akan tahu apa tujuan yang paling diinginkan Tuhan kalau tidak bersama Dia. Ise pe kita, sekecil apapun itu yang kita harapkan dan terus-menerus, maka Tuhan akan menunjukkan. I jenda me bagi batu penjuru ndai, dia mengikat kita, membawa kita kuat. Kalau kita batu-batu yang hidup tadi, yang sudah diberikannya kehidupan tidak datang, maka itu tidak akan jadi bangunannya. Tidak akan jadi apa yang dihendaki Tuhan untuk kita. I jenda me radu ras kita ngidah bagi bayi si baru tubuh, anak si baru tubuh, muas min ateta rusur, kata Dibata. Reh kita ku kebaktian, reh kita ku PJJ, reh kita ku PA-PA, reh kita ngaloken Dibata mpegegehi kita. Baba anakta, kempunta ku sekolah minggu. Adi lenga baptis, baptis anak-anakta. Adi lenga erlajar katekisasi, belajar dia. Gelah jumpa secara pribadi dengan batu penjuru enda. Selanjutna i jenda, nina Dibata erkeleng-kelengken Yesus Kristus, sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga." Jadi kita juga gambaran kebenaran Tuhan. Kita ini pun sudah dipilih seperti Abraham, seperti Yesaya. Kita semua sudah dipilih. I jenda me ikataken, Tapi kam, ayat 9, e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari. Ya, adi berbicara tentang gelap, gelap mata. Suami gelap. Kai nari si gelap? Ingan gelap-gelap. Gelarna pe gelap. Semua gelap. Ada cahaya, tapi gelap. I jenda ilepasken dengan terang Tuhan. Terimalah, alokenlah kai si niajarken Tuhan. Pulahi si jahat e, serahken man Dibata. Wari enda kita LPS, serahken kerina, aku kap dareh ras dagingku man bandu, nina Tuhan. Adi lit denga menek-menek, serahken, ombakken kerina bas Tuhan, ya. Mari kita lihat yang ketiga ini. Terang e enggo reh i bas Yesus arah bangsa Israel. Demikian dalam invokasio dikatakan bahwa genduari adi ikutkenndu aku, janah patuh perbahanenku, janah patuhindu perbahanenku, e maka kam jadi bangsaku, patuhindu perbahanenku, nina Dibata. Jadi, patuhlah atas perbuatanku. Jadi, ertina ia enggo leben mereken si mehuli man banta. Patuhlah kam, katanya. Aku dah ciptakan langit, bumi, dan isinya, tubuh kita, semua ini. Wajar kam kan patuh sama aku, bage nina Tuhan man banta. Kerna doni enda aku empuna. Tapi kam me jadi bangsa pilihenku. Kai tekadta menghadapi tahun 2026? Ada banyak berita di sekitar, ada banyak persoalan, tapi terang Allah ada di dalam kita. Berjalanlah membawa terang itu. Fokuslah kita di dalam menuju kepada apa yang diperintahkan Tuhan. Man bandu, man bangku, man kita kerina, baik i bas keluarga, bage pe i bas kerina dahin-dahinta. Terpuji gelar Tuhan, wari enda enggo sialoken kata Dibata, mbabai kita kerina, ingatlah Dibata mindo kita, yang pertama, seperti bayi yang baru lahir. Muaslah ateta kata Dibata e. Babalah kegeluhenta ku bas Dibata. Si peduaken, erkinitekenlah, sebab batu penjuru e lit i bas kita kerina. Pakailah kuasana. Ola sia-siaken kam jadi kalak Kristen. Si peteluken, berdampak baiklah kita di tengah-tengah gereja Tuhan. Dengar-dengaranlah, lihatlah lokasi kita. Lihatlah apa yang diinginkan Tuhan. Lihat, dengar di sektor kita, momo-momo rusur begiken. Ikutlah ambil bagian dalam pelayanan. Menutup renungan ini, mari kita mendengarkan satu lagu, Batu Penjuru. Yesus Batu Penjuru. Biar kehendak-Mu yang jadi, terjadilah atas hidupku. Seperti Yesus yang telah memberikan segalanya, meninggalkan kemuliaan-Nya. Batu yang telah dibuang, dianggap tak bernilai, dipilih menjadi batu yang hidup. Yesus, Kau batu penjuru, ku mau hidupku menjadi bait-Mu yang kudus. Yesus, ku tak akan takut dan tak tergoyahkan imanku, sebab Yesus dasar yang teguh. Yesus dasar yang teguh jadi batu penjuru bagi kita. Terimalah dan terimalah berkat-berkat Tuhan setiap hari dalam hidup kita dengan bersyukur, dengan hadir, dengan menyatakan dan perbuatan-perbuatan kita. Tuhan melihat. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu. Kam kap Dibata si tuhu-tuhu, batu penjuru, enggo hadir i tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan hadir, bahkan Tuhan tak pernah meninggalkan kami. Sedetik pun tak pernah. Ada banyak kesaksian orang-orang yang terdahulu menyaksikan kuasa Tuhan, menghidupi hidupnya di dalam Tuhan. Kami pun mau merasakan, mengalami Tuhan secara pribadi. Bukan lagi kata orang kami hidup di dalam Kristus, tapi karena Tuhan berbicara kepada kami. Engkaulah batu penjuru yang merekatkan, menguatkan, meneguhkan, mengkawal, memberikan kami untuk tetap tenang, untuk tidak tergopoh-gopoh, untuk tetap damai, untuk tetap dengar-dengaran dengan Tuhan, tidak kecewa di dalam batu penjuru itu. Bahkan kami mau melepaskan perbuatan-perbuatan yang tidak baik di tahun 2025. Kami mau hidup di tahun 2026 lebih baik lagi. Karakter kami semakin diubahkan untuk menjadi serupa dengan Kristus. Di sana kami dibentuk untuk saling mengasihi, untuk saling memahami, untuk saling memotivasi, untuk saling mendukung, untuk saling memberikan potensi-potensi terbaik kami untuk kemuliaan nama Tuhan. Engkaulah batu penjuru yang mengarahkan hidup kami tahun 2026 ini. Kepadamulah kami berpegang, kepadamulah kami boleh beradaptasi dengan dunia ini, sehingga kami bisa ada di tengah-tengah perbedaan, tetapi kami kuat di tengah-tengah ketidakmampuan, tapi kami melihat Tuhan sebagai batu penjuru untuk mengarahkan, mendukung kami untuk bersama-sama kembali di jalan Tuhan. Bapa, inilah doa kami, perjamuan kudus ini sebagai bentuk wujud iman kami, ekspresi kami mengimani Kristus hadir dalam diri kami. Di dalam Kristus kami mendapat hidup yang kekal, menjadi berkat. Tidak mudah baper, tidak mudah cemberut, tidak mudah menggosip, tidak lagi mudah percaya hal-hal yang tidak baik. Untuk itu kami boleh percaya di dalam Engkau, agar kami selalu terkoneksi di dalam Engkau. Batu penjuru kami, Kristus Yesus, di dalam hidup kami. Keajaiban-Mu sudah nyata. Kami mau hidup di dalamnya. Di dalam perkataan, perbuatan, firman-Mu menjadi pegangan. Inilah doa kami, syukur kami. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. I bas pengakuan kiniteken, i bas LPS enda sidalanken. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari bengket kita ku bas lakon persadan si badia, i bas nutup peken kebaktin penatalayanen tahun 2026 enda. Bagenda katana man banta kerina. O senina ras turang, i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari si bengketi me lakon persadan si badia. Kenca kita sada minggu ngikuti pekan penatalayanen, gelah penatan geluhta, erta-ertanta, ras pendahinta reh ulina, ras ngena ate Tuhan. Arah lakon enda pe, ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Ia, bagi si tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16 seh 17 nina, "Asum si inem lau anggur tare calung, si enggo ipasu-pasu alu ngataken bujur man Dibata. Makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Janah asum si cepik-cepik roti guna ipan ras-ras, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula Kristus. Erkiteken sada nge roti e, maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge. Sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit, Dibata si njadikenca, janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras njagaisa. Tuhan Yesus enggo mate dingen enggo keke, lako nebusi manusia perdosa, ras mpebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage, gegeh, kengasupen, ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna engkelengi Tuhan Dibata ras temanna. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli guna siajar-ajaren, alu kepentaren guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage, ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. 1 Timotius 4 ayat 15. Enda me si ngena ate Dibata, ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Yesus. 1 Tesalonika 5 ayat 18. Tep-tep kali dage kam man roti, janah minem tare calung e, iberitaken kam kematen Yesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Yesus kita gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata. Hiduplah untuk kemulian Tuhan. Jadi ajar-ajarNa ras ndahiken dahin si mehuli, e me ndalanken keadilen ras kebenaren, nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si tertindas ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli, ras ertanggung jawab. Alu bage, Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak, rikutken penungkunen si nisehken man bandu. Mari tedis kita kerina. Si pertama, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata. Si peduaken, tek nge kam maka Tuhan Yesus kap Juru Selamat doni enda, janah Erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam meritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus? Telu, nggejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam ncidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Terpujilah gelar Tuhan. Mari senina ras turang, kita ngakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras alu sikap sempurna si belasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, aku enda persuruhen Dibata. I bas dahin enda, janah erpalasken Kata Dibata, ngataken man bandu, aku tetap negu-negu kam dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh, paguh, ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Jesaya 58 ayat 11. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerina. Kekelengen Tuhan, i bas kita ngaloken lakon persadan si badia enda, mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 207, bait 2 ras si pelimaken. Marilah enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngi-berngi i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe, kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken. Kerinana teresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken. Kerinana teresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken. Kerinana teresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, "Buatken. Kerinana teresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam." buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatna me calung, ikatakenna bujur, idudurkenna nina, "Buatken, kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa." Buatken. Buatken. Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatna me calung, ikatakenna bujur, idudurkenna nina, "Buatken, inemken. Kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali ienem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Terpujilah gelar Tuhan. Mari kita ertoto. O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu, alu rende kiniulinNdu nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta, i bas kinirsadan kami ras Kam, ipakekenNdu kami kerina i bas Kristus, janah ajari kami setia, sebab setia kap Kam. Tetap icikepNdu perpadanenNdu, perjanjinNdu man kami, janah icidahkenNdu keleng ateNdu si tetap man kerina kalak si engkelengi Kam, ras si ngikutken pedahNdu. Terpuji gelarNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahen enda. I bas kesempaten enda, Matius 5 ayat 16. Dage, ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si i Surga. Terpujilah gelar Tuhan. Mari tupung kita nehken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-enden 343, bage pe kari lit kantong persembahenta umum, bage pe khusus bagi semalna kita si arah dilaki bage pe si arah diberu, ndarat arah darat, masuk kari arah tengah. Terpuji gelar Tuhan. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten kami. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami man-Mu. Lakoken enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajari kami melani, tetap ngasup mere man Tuhan. Kuaten kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, endesken bunga cole meriah, persembahen ate bungana, ate langa aku, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. nggeluh kami Tuhan, lako mere kuada perpulungen. Ageken min dage, o Tuhan, persembahen kami anak-anakNdu, guna megenapken kataNdu, nandangi kerina tinepaNdu. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anak-anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajari budi kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Terpujilah gelar Tuhan. Marilah kita ertoto pribadi lepas pribadi. Yesus batu penjuru. Dia Allah yang ajaib. Dia ada di dalam diri kita. Ada menyampaikan kehendak-Nya kepada kita. Berdoalah, katakanlah isi hati kita kepada Allah itu. Ibereken kesempatan man banta ertoto pribadi lepas pribadi. Sipersada totonta kerina. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu. I teruh perkuah ateNdu, banci radu ras kami kerina i bas ngaloken Kata Dibata, bage pe ikut i bas lakon persadan si badia enda. Mekuah ateNdu, Tuhan. Ajari kami, maka tek bage pe nggit kami mperobahi diri kami, bagi si ngena ateNdulah kami erdalan. Kami mau meletakkan persoalan pergumulan kami di dalam tangan-Mu, dan kami tahu Tuhan memberi hikmat bagi kami, memberikan kesabaran, memberikan kekuatan, dan memberikan cara-cara kehidupan, baik dalam diri, sesama, keluarga, dengan komunikasi yang baik, dengan cinta Tuhan, dan memahami, mengerti, menghargai orang lain, dan menghargai diri sendiri. Tuhan telah mendengarkan doa-doa pribadi kami. Kami sungguh bersukacita. Kemuliaan itu hanya untuk Tuhan. Kami sungguh bersyukur datang menyembah, sujud, dan membawa persembahan kami yang berkenan di hadapan Tuhan, hidup kami. Persembahan ini hanya satu bagian, tapi hidup kami setiap hari adalah persembahan yang hidup. Kamilah gereja Tuhan. Bait rumah Allah yang kudus itu adalah tubuh kami. Ketika kami keluar dari gereja secara fisik ini, maka kami juga bangunan, batu yang hidup, yang telah berisi, yang telah dipenuhi, yang telah didiami, dikuasai, dituntun firman Tuhan, kuasa di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Tuhan, kami sungguh bersyukur akan keajaiban Tuhan, si lanai lang-lang ulina, yang tak terbatas, yang tak pernah berhenti. Untuk itu, terpujilah nama-Mu, sekarang dan sampai selama-lamanya. Dalam doa syafaat ini kami berdoa untuk bangsa negara kami. Kami percaya Tuhan mengutus orang-orang yang takut akan Tuhan untuk hidup di tengah-tengah negara ini, untuk menjadi orang-orang yang dipakai Tuhan dan membawa negara ini menjadi negara yang lebih baik lagi. Begitupun gereja Tuhan. Tuhan telah memberikan kepercayaan, tanggung jawab, bahkan sudah terang benderang Allah di tengah-tengah gereja. Kamilah yang dipakai Tuhan membawa terang itu untuk kuat dan setia dan menjadi berkat bagi banyak orang di tengah-tengah dunia yang penuh kekacauan, yang penuh penderitaan, untuk membawa damai di tengah-tengah kesulitan, membawa solusi di tengah-tengah persoalan. Ajarlah kami. Dan kami percaya tahun 2026 ini GBKP Yogyakarta menjadi lebih baik lagi. Kami rindu dan berharap, berdoa dan percaya bertambah-tambah yang setia ikut ambil bagian dalam pelayanan, ikut datang ke gereja. Bahkan banyak orang berlibur mungkin pada hari Minggu, mereka melihat GBKP Jogja hadir mereka untuk beribadah. Kami sungguh bersyukur bersama di rumah Tuhan. Bapa, kami juga berdoa untuk satu minggu yang telah kami lewati, Pekan Penatalayanan ini, membuka tahun 2026 ini. Nandai Dibata si tuhu-tuhu, gelah kami ngasup maka Dibata engkawali kami, tek kami pengkawali Tuhan, erlajar kami jadi teman sada ras si debanna i bas keleng ate Tuhan. Mbabai kami guna ndalani reh majuna kiniteken, sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Em kap Kam, Tuhan. Kam hadir i bas sikeleng-kelengen e. Kam kap kekelengen e. Maka banci kami alu berhikmat ndalani kegeluhen kami. Alu keleng ate Tuhan e kerina kami iperdiateken. Bage pe persembahen si enggo iendesken kami, Kam masu-masu, gelah arah persembahen enda pe erguna bas pelayanan gereja Tuhan. Ertoto pe kami guna teman-teman kami si berulang tahun i bas sada minggu enda ndai, Kam masu-masu. Bage pe guna teman-teman kami yang berulang tahun hari pernikahan, Tuhan memberkati. Untuk saudara-saudara kami yang telah memberi ucapan syukur, baik persembahan, baik juga bantuan-bantuan, bage pe kerina si enggo muat bagin bas pelayanan, Kam masu-masu. Radu ras jemaat-jemaat Tuhan, ergiah-giah ukur kami ikut i bas muat bagin i bas pelayanan, muat bagin i bas sura-sura Tuhan. La kami mbiar, sebab Dibata ringan i bas kami. Kami juga berdoa secara khusus untuk peningkatan ekonomi jemaat. Tuhan memberkati segala sesuatu yang telah dikerjakan. Ajar kami patuh dan setia di dalam Tuhan. Itulah ibadah kami. Itulah yang mau diinginkan Tuhan. Semua hidup kami adalah ibadah, sehingga kami bisa merasakan batu penjuru itu benar-benar hadir di dalam diri kami, benar-benar ada dan mengikat kami, menuntun kami, menjaga kami, mengokohkan kami, menguatkan kami di dalam kehidupan ini untuk terus menaikkan panji-panji Tuhan di dalam terang Tuhan dan firman-Nya. Ajarlah kami bersekutu, bersaksi, dan berdiakonia. Tuhan, i bas hari Rabu depan kami juga PJJ gabungan tanggal 28 Januari, tuan rumah sektor Pilipi. Tuhan memberkati. Sada kami i bas Kristus, arah Galatia 3 ayat 26 seh 29. Ertoto kami, rurat kataNdu enda, mbabai kami menang, mbabai kami ermeriah ukur, mbabai kami ersaksi, mbabai kami erdiakonia, mbabai kami pulung guna muji gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami, kerna kegiatan-kegiatan pelayanan kerina tahun 2026, PA gabungen, Kam masu-masu Moria Mamre, bage pe kerina kami ikut pulung i bas PA gabungen minggu pertama enda. Bage pe ertoto kami untuk kegiatan-kegiatan si tiap minggu idalanken kami, Kam masu-masu kerina ergiah-giah. Seh maka kami pe Tuhan tetap ermeriah ukur i bas ndahiken dahin Tuhan. Bapa, enda toto kami, sapaat kami. Terpujilah gelarNdu, sebab malem ate kami katawari paksa pe i bas kami ndahiken dahinNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Mari bengket kita ku bas pelantiken tim verifikasi. Surat keputusan nomor titik dua, 003 garis miring SK garis miring sektor garis GBKP garis miring Yogya garis miring 1 angka Romawi garis miring 2026 tentang penetapan pengangkatan tim verifikasi. Memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP tahun 2025 tentang tata pelayanan pasal 72, pasal 77. Menimbang, titik dua, satu, keputusan sidang Majelis Runggun tanggal 8 Januari 2026 yang memandang perlu mengangkat tim verifikasi yang bertugas memeriksa keuangan dan pengelolaan harta milik Runggun GBKP Yogyakarta tahun 2025. Memutuskan dan menetapkan, satu, mengangkat, kami menyebutkan nama agar bisa maju ke depan ini. A. Yolanda Pebila Sitepu. B. Chelsea Carissa Primastika Malau. C. Hiskia Pepayosa Kaban. D. Eudia Azalia Salsalina Ginting sebagai tim verifikasi GBKP Runggun Yogyakarta. Dua, tim verifikasi bertanggung jawab kepada Badan Pekerja Majelis Runggun. Dan yang ketiga, surat keputusan ini berlaku sejak penetapan dan dapat diubah kembali bila di kemudian hari nyata terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Yogyakarta tanggal 8 Januari 2026, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta, Ketua Pendeta Julia Pernatena Beru Tarigan, Sekretaris Pertua Ezra Diardo Purba. Terpujilah gelar Tuhan, i bas wari enda enggo terpilih janah ilantik me anak-anak kekelengenta, orang-orang muda yang mengambil waktu dalam pelayanan, kiranya di dalam tim verifikasi ini Tuhan memberkati. Kami membacakan satu ayat di dalam meneguhkan dan menguatkan hati anak-anak dan saudara-saudara kita ini. Di dalam 2 Korintus 6 ayat 6 sampai 7. Si erdahin Dibata, erdahin ia alu kebujuren, alu pemeteh ras kepentaren, alu ate saber, alu kiniulin ras alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Terpuji gelar Tuhan, selamat melayani. Selamat melayani, Tuhan berkati. Selamat melayani, Tuhan berkati. Selamat melayani, Tuhan Mari senina ras turang si baba bas toto, anak-anakta, orang-orang muda yang dipakai Tuhan tahun 2026 ini sebagai tim verifikasi i tengah-tengah GBKP Yogyakarta. Megegeh ras ngasup ia jadi pasu-pasu i tengah-tengah gereja Tuhan. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, malem kel ate kami, orang-orang muda ipake Tuhan guna ikut menjadi tim verifikasi tengah-tengah runggun enda. Anak kami Yolanda Pebila Sitepu, anak kami, kekelengen kami, Kelsey Karisa Primastika Malau, anak kekelengen kami Hiskia Pepayosa Kaban, bage pe kekelengen anak kami Iodia Azalia Salsalina Ginting. Sebagai tim verifikasi GBKP Runggun Yogyakarta, gelah ngasup ia ertanggung jawab bas Badan Pekerja Majelis Runggun, bage pe iputusken maka ia me jadi tim verifikasi itetapken gelah ngasup ia ngidah si mehuli, si ngena ate Tuhan i bas memeriksa bagin-bagin si harus iperiksana, bage pe ngenen sebagai tim verifikasi i tengah-tengah runggun enda. Pasu-pasundu enggo bengket man bana, i bas perkuliahenna, i bas ia ndarami dahin, i bas kerina kegiatenna, masa depanna, enggo isikapkenndu alu mehuli. Tek kami, Tuhan, la lit si metahat i bas Kam, i bas ia enggo jadi tim verifikasi. Hikmat rehna bas Kam nari ngasup ia muat bagin bas pelayanen enda. Keluarga, orang tua, bage pe pelayanen si deban, Kam masu-masu kekelengen kami enda kerina. Terpujilah gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Enggo banci kam kundul, Tuhan masu-masu. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari tedis kita kerina. Enda me perpadanen man Dibata. Kam kap gereja, si jadi tanda Dibata lit i tengah-tengahndu. Dibata mereken tanggung jawab man bandu, lako engkelengi keluarga, perpulungen ras masyarakat. Nggit nge kam makeken dirindu guna engkelengi keluarga, perpulungen ras masyarakat? Erpadan aku, Tuhan, kusehken keleng atendu man sekelewetku. Terpujilah gelar Tuhan, guna mpeteguhi perpadanenta, perpadanenndu man Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden 400 bait sada ras si peduaken. Si beritaken berita si meriah, ulanai pedeka-deka. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, nagi-nagi si beritaken, si beritakenlah kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturahsa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksin man jelma si nterem. Si pemparken. keriahen i bas nggeluh ni perpulungen. Ersada i bas sada rarasen, kerina si keleng-kelengen, la si mehuli la si toganen, radu ras si sampat-sampaten. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturasa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksin man jelma si nterem. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa Kami si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dursilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Turikenlah kuga Dibata enggo ncidahken diriNa man bandu selaku gereja, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amen. Amin. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktinta i bas wari si sendah enda enggo dung alu mehuli erkite-kiteken keleng ate Tuhan si mbelin nandangi kita. E makana bujur ninta man Tuhan, ras kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, bujur man banta kerinana. Kenca dung kita sisalam-salamen, kundul ka kita, makana masuk kita ku acara selanjutna, e me kap selamat ulang tahun. Man kam turang senina kami, anak-anak kami, apai pe kam la erdobah, si berulang tahun i bas sada minggu enda, ipindo kami tedis kam bas ingandu, makana siendeken selamat ulang tahun. Bertambah 1 tahun usia. Man kam, anak kami, Esra, cinder kam makana ibereken selamat ulang tahun, erkite-kiteken kam ulang tahun perkawinen. Bage pe ipal kami, Bapa Loren Ginting, tapi kuakap la ia jenda me, Bapa Loren Ginting reh kam ku, cinder kam bas inganndu. Si deban nari lanai lit. Ya, sindeken selamat ulang tahun, Mikael. Cinder kam, Esra. Silakan. Mana? Tahun, selamat ulang tahun. Selamat hari ulang tahun. Tuhan memberkati. Udah, tadi udah. Selamat ulang tahun. Selamat hari ulang tahun. Tuhan memberkati. Bapak Jien. Bapak Jien. Jaki. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Mama Jiel, Mama Jiel. Mana Mama Jiel, Mama Jiel? Mama Jiel, ja. Ya, selamat ulang tahun pernikahan. Ya. Happy birthday. Ya, e makana gundari man bandu turang senina kami, si enda denga gereja i GBKP Yogyakarta, ntah enggo ndekah la ku gereja, reh kam ku lebe lako pertandaken dirindu. La lit, kita si ndekah kerinana, ya, adi bage, selamat hari Minggu man banta kerinana, enggo banci kita mengikuti pencanangen kai gelarna, Esra? Program kerja. Pencanangen program kerja ma bage? E maka enggo banci siikuti pencanangen program kerja GBKP Yogyakarta tahun 2026, bage pe man anak kami si erlajar katekisasi, enggo banci kam reh ku belakang makana silaksanaken pelajaren katekisasi i bas wari si sendah enda. Bujur man banta kerina, mejuah-juah kita kerinana. Bujur. Ya, datang nggak, Bang? Datang dia, datang itu dia. Makanya, ditandakan lebih. Tuan. Tandakan lebih. Mari man bandu. Mari, Pak. Pak, erkiteken lit sada tamuta iundang kami gelah banci memperkenalken diri. Bapak Kapolres, mari, Bapak, banci memperkenalken diri lebe. Lit ka pe kenca enda Kapolres, Bapak Kapolres, ya. Tertima kita sentisik kenca dung e kari masuk kita kari ku pencanangen. Ya, mari Bapak memperkenalkan diri dulu, Pak. Ya, Pak. Mari. Mari sini, Ibu. Ya, ya. Mari. Mari. Ya, mari sini. Tertima kita lebe sentisik, mari lebe sibegiken enda lit perkenalan i bas Bapak Kapolres nari. Gelah banci kita sitandan. E maka alu mehamat langsung saja beriken kami mik enda man bandu, banci ibenakenndu, Pak. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Si nihamati kami, Ibu Pendeta Runggun Yogyakarta. Si nihamati kami ka kerina kam orang tua kami, pertua ntah pe diaken, ntah pe pengurus Runggun Gereja GBKP Yogyakarta. Si nihamati kami ka kam kerina orang tua kami, jemaat Runggun Gereja GBKP Yogyakarta. Puji Tuhan, wari sendah enda banci kami melaksanaken ibadah Natal i Gereja GBKP enda. Sentabi kami memperkenalkan diri lebe, gelarku Epa Guna Pandia, pangkat Kombes. Kebetulan kami gundari dinas jadi Kapolresta Yogyakarta. Aku kutaku i Batu Karang nari, bere-bere Bangun, enda neharaku Rima Puspitasari, beru Jawa denga lenga isahken. Ence ipupus kami lit dua kalak, si tantangna Javier Satya Pandia, enda ndai enggo lulus Akpol, janah enggo dinas i bas Korlantas. Enda anak kami si kitik, si nomor 2, Aguero Satya Pandia, gundari kelas 2 SMA i SMA 6 Yogyakarta. Mungkin em lebe perkenal i bas kami nari, suatu kebanggaan si luar biasa bas kami nari banci ibadah radu kam kerina jemaat GBKP Batu Karang. Mindo toto gelah kami iberiken kemudahan ras kesuksesan selama memimpin jadi Kapolresta Yogyakarta, gelah Yogyakarta si lalap aman, damai ras kondusif, gelah kami pe notoken man kam kerina Ibu Pendeta iberiken kekuatan, kesehatan ras kesuksesan ras kerina pengurus, bage pe ras kerina jemaat ibere Dibata kita kerina kai si pindo, ras iarak-arakna kita kerina, ras iberikenna kita kesehatan. Bujur sibaring bas kami nari, lebih kurangna kami mohon maaf, Dibata si ngarak-ngarak kita kerina. Mejuah-juah. Ya, jadi bujur ikataken kami man bandu. Erkite-kiteken meriah kal ukur kami, enggo banci kita ersada bergabung di GBKP Yogyakarta. Me bage ri, arah mergandu enda ndai me ka, adi aku enggo me aku kalimbubundu. Aku tiga nerket nari janah si kubuat beru Purba Batu Karang nari. Jadi enda me ia, agi kami, aku agiku nge kam bage. Jadi bujur, bujur, foto bersama kita ras-ras kerina. Mari, ku lebe kita kerina, bage pe si ertugas, gelah foto bersama kita lebe ras Bapak Kapolresta. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, abengna cilinggemenndu, pedahna pangan tendindu. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita. Ya, bujur man Bapak Kapolres. Selamat bertugas di Kota Yogyakarta. Tuhan si masu-masu. Kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Odakken Bang Tigan. Mari radu ras kita ku bas enda, gelah sibenaken pencanangen sasaran pelayanan GBKP tahun 2026 ras pembagian dan pengesahan buku program kerja GBKP Yogyakarta tahun 2026. Ya, ersentabi kal kami i bas runggu nari kerna acara pencanangen bage pe launching buku programta tahun 2026 enda itunda ngasa minggu depan dengan waktu yang singkat. Erkiteken memang wari enda ilanjutken ka LPS man guru sekolah minggu, bage pe bage pe untuk meminimalis waktu. E maka ersentabi kal kami, minggu depan saja silaksanaken pencanangen. E maka enda saja banci ibereken kami momo, ersurat ka kami kari, ikirimken kami kari ku grupta masing-masing. Sibarem, bujur. E maka mari majelis si belakang ku lebe enda kita gelah sibenaken saja ngasa litna. Erkiteken minggu depan pe PA Gabungan Mamre Moria. Jadi enggo sepakat ka ndai berubah ka ilaksanaken. Sope lenga sibenaken, ntah rende kita lebe ari, kenca dung rende gelah masuk kari kerina. Kai siban laguna? Kai laguna, Bang? Hah? Kencang Lelah. Oke. Siap-siap ya. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersamamu, Tuhan, yang selalu mencukupkan atas segalanya. Ratakan tanah saya. Ratakan tanah bergelombang, timbulah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbulah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar. Kita nyanyikan sekali lagi. Yang pertama nanti nyanyi dari kategorial. Kita ulangi sekali lagi. Yang pertama yang bernyanyikan dari Mamre Moria Permata. Siap-siap ya. Dari kategorial, semua kategorial. Jangan lelah. Ayo. Mana suara kategorial? Selanjutnya dari pengurus PJJ. Pengurus PJJ, Korinti, Galatia, Filipi. Semuanya sama-sama, majelis kategorial dan ratakan tanah bergelombang, timbulah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbulah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Menjadi siap dibangun, menjadi siap dibangun, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ada amin? Ada amin? Ya, jangan lelah bekerja. E maka sibenaken saja pencanangenta. Ya, puji Tuhan, pinta pe enggo seh ikoordinir oleh pertuanta Bapa Rey. Ngebanci bukan, Bang? Oke. Ada permintaan dari sekolah minggu, jangan lama-lama. Jangan lelah dan jangan lama-lama. Ada sekolah minggu tulus hatina, ya. Ya, maka i bas wari enda rangkaian acarata singkat, pembukaan dan berdoa, terus nanti renungan singkat dari pendeta, langsung pencanangan dan langsung pengesahan buku program dan pembagian buku program. Habis itu penutup doa dan foto bersama. Maka i bas kategorial idah kami, i bas Saitun enggo lit, Mamre enggo lit, Moria pe enggo lit, Permata pe enggo lit, sekolah minggu. Ya, bage pe i bas pengurus PJJ, Korinti, Galatia, Filipi si mewakili sa. Jadi langsung saja sibenaken alu mehamat undang kami pendetanta guna mbabai kita doa sekaligus renungan singkat sekaligus pencanangen. Bage kenca dung kari pencanangen siundang me perwakilan-perwakilan PJJ kategorial ku lebe enda, langsung pengesahan program tahun 2026. Mari Pendeta, semangat Pendeta, senyum. Sorry, Pendeta. Terpujilah nama Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang kami sembah di dalam nama Yesus, segala puji dan syukur kami naikkan doa-doa kami kepada-Mu, di mana hari ini kembali kami diingatkan untuk pencanangan fokus pelayanan tahun 2026 ini sampai tahun 2030. Namun di tahun ini kami belajar bersama dengan relasi dengan Tuhan, berbasis keluarga. Tuhanlah yang menolong kami dan memimpin kami, menaikkan semangat kami di dalam Tuhan. Dalam waktu yang terbatas ini, dalam kesempatan ini, Engkau saja yang dimuliakan. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan ucap syukur. Amin. Shalom man banta kerina. Ini udah banyak ersentabi karena tadi dibilang nggak jadi, jadi lagi ya. Tapi inilah yang terbaik karena waktu kita pun masih kita lihat 11.15. Kami akan bacakan di Kejadian 18 ayat 19. Dalam bahasa Karo demikian. Kejadian 18 ayat 19. Kesusurenna jadi sada bangsa si mbelin ras erkuasa pagi, janah arah ia Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Enggo Kupilih Abraham, gelah banci iperentahkenna anakna ras kesusurenna gelah erkemalangen man bangKu, janah ilakokenna kai si benar ras bujur. Adi bage, Kusehken pagi man bana kasa kai si enggo Kupadanken. Terpujilah gelar Tuhan. Shalom man banta kerina. Man bandu guru-guru sekolah minggu, banci ikut ku jenda, ntisik pencanangan fokus pelayanan. Ada yang mewakili? Guru sekolah minggu. Oh, sudah ada ya. Dalam waktu yang singkat ini, kita boleh bersama-sama, mungkin sudah ada semua yang membaca fokus pelayanan GBKP. Fokus pelayanan GBKP tahun ini, relasi dengan Dibata, dimulai dalam keluarga, dalam Kejadian 18, bagaimana Abraham dipanggil untuk menyampaikan kabar baik melalui keluarganya. Kami mempertanyakan dalam diri kita masing-masing, boleh nggak kita menanyakan, apa sih komitmenku di tahun 2026 ini? Aku adi ku Pilipi memang pas pula mata kami ketemu sama ketua ini. Mungkin satu pertanyaan ini mewakili, apa komitmen kam sebagai ketua tahun 2026 ini? Komitmennya pertumbuhan kehadiran jemaat Filipi, itu aja, Pendeta. Satu tapi fokus ya, pertumbuhan jemaat Filipi. Ibu Ketua, komitmenndu apa? Bu Ketua Moria? Iya. Kami juga simple, kami mau bikin solid dulu. Baru solid ya, forever ya, tapi maksudnya iya, harapannya langsung segera solid dan kita mulai gerak programnya. Thank you. Solid dan melakukan program. Kebetulan juga di sini ada Ketua Mamre. Uga ka komitmenndu, Ketua Mamre, tahun 2026 ini? Ya, Kami Mamre kayak Moria kayaknya ya. Tapi yang pasti begini, arah dan pelayanan kita pertama minimal dari pengurus sendiri boleh menjadi lebih taatlah pada Tuhan. Itu yang pertama, lalu dengan ketaatan komitmen itu kami berharap semua anggota Mamre bisa tergerak hatinya untuk lebih baik lagi. Bujur. Jenda pe enggo lit Ketua Saitun, man bandu Ketua Saitun. Ya, kami bas Saitun sesuai rasa serenta relasi yang akrab dengan Tuhan, enda Saitun adina la tepat waktu stres. E maka kami Saitun e bertekad supaya tepat waktu menyusun kegiatan sesuai dengan rencana. Gelah kerina erdalan alu mehuli. Bujur. Bujur masukenna. Permata ya? Oke. Kalau dari kami Permata pastinya ingin jadi pelayanan pastinya. Dengan membangun hubungan yang baik satu sama lain dan nggak ada perbatasan antara sektor juga, sama kayak keakraban dan solid dan juga bertumbuh, sehingga nanti kami bisa menjadi pelayanan dan pelanjut generasi di gereja ini, gitu, Pendeta. Terima kasih. KKR ada? KKR ada? Oh ya, baiklah. Jadi, adi si persada kerina komitmen, bage pe kita BPMR ras majelis, maka dari logo ini mari kita lihat pengertian daripada logo ini. Yang pertama adalah relasi kita dengan Tuhan melalui Alkitab. Gambar buku itu menunjukkan firman Tuhan, dasar kita hidup dalam pelayanan. Inilah penekanan tahun 2026 berbasis Alkitab dan keluarga. Maka Alkitab di tahun 2026, harapannya semua GBKP, jemaat selesai membaca satu Alkitabnya. Amin. Ada tantangan kita sebagai pengurus, kita selesaikan membaca Alkitab dalam 1 tahun. Mungkin di sektor, mungkin di pengurus. Dasar komitmen kita tadi membaca firman Tuhan, bahkan di keluarga kita, bahkan juga di dalam kegiatan-kegiatan kita. Ini yang pertama, sebab tahun 2026 nandai Dibata, di sini dikatakan relasi kita yang pertama dengan Tuhan melalui Alkitab. Tahun 2027, yaitu gambar Yesus yang gelap, ya. Di situ menunjukkan Yesus Tuhan ada di tengah-tengah relasi kita untuk bisa bersama mengenal Dia lebih dekat lagi. Dalam tahun 2027, tiga karakter dalam gambar Tuhan menunjukkan posisi dalam keluarga, bapa, ibu, dan anak, dari pengenalan tentang Allah melalui Alkitab juga, maka kita juga dapat semakin mengenal diri kita sesuai dengan posisi kita dalam keluarga. Uga kin kita jadi bapa, uga kin kita jadi nande, uga kita jadi anak. Itu penekanan tahun 2027. Tahun 2028, relasi dengan keluarga. Tiga karakter tadi, gambar tadi, Tuhan membentuk satu relasi yang tidak terputus. Antara Allah kita masih ditekankan di sana dalam keluarga tahun 2028, relasi dengan keluarga. Tahun 2029, relasi dengan orang lain, yaitu salib dan miniatur rumah adat. Di sana ada sosial kita, baik terhadap Allah dan sesama. Dalam perkade-kaden diingatkan kita, ikutlah dalam budaya, ikut kerja-kerja, ikut kita dalam kegiatan budaya, ikut kita bersilaturahmi. Yang kelima, tahun 2030, yaitu relasi dengan ciptaan. Itu yang lingkaran kita itu, yang hijau di luar itu, itu relasi dengan ciptaan. Namun tahun ini, 2026 ini, kita dipanggil semua pengurus majelis, bacalah Alkitab. Me labo mungkin kita ngajari kalak adu la kita baca Alkitab. Nggak mungkin kita menjadi pengurus, pelayan, kalau nggak pernah kita baca Alkitab. Ini menjadi keharusan, kiranya baik Moria, Mamre, Permata, anak-anak sekolah minggu, guru-gurunya, bage pe kita kerina majelis, tahun 2026 ini kita fokus di dalam relasi dengan Tuhan, dan bolehlah Alkitab kita, kita baca bersama keluarga atau mungkin sesama pengurus. Di majelis memang sudah ada WA untuk baca Alkitab. Sudah sampai di Mazmur. Kiranya di dalam jemaat, jika ada nanti yang tergerak untuk jadi admin, untuk semua jemaat atau per sektor atau per kelompok, ini kita bicarakan lagi. Tuhan memberkati, Dibata masu-masu kita ras isi jabuta. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami, kami telah mengucapkan tekad kami, komitmen kami. Kami tidak mampu melakukannya tanpa kesabaran, kerendahan hati, tanpa komitmen, konsekuensi, dan juga ketepatan waktu. Tuhan, mampukan kami di tahun 2026 ini lebih sanggup lagi berkomunikasi dan mengatur kegiatan-kegiatan, terlebih berdampak baik ketika kami melakukan setiap kegiatan. Inilah doa-doa kami, syukur kami. Kami percaya relasi dengan Tuhan tahun 2026 ini berbasis keluarga di dalam Alkitab, menguatkan kami untuk rindu membaca Alkitab, untuk rindu berbagi firman, untuk rindu melakukannya, untuk rindu menghidupi firman itu dalam hidup kami. Sebab Engkaulah Allah kami, batu penjuru yang telah hadir di dalam diri kami masing-masing. Pakailah kami semuanya, majelis, pengurus, dan jemaat, untuk fokus pelayanan tahun 2026 ini berjalan dengan lebih baik lagi. Sekalipun ada perbedaan, kami sudah dewasa di dalam Engkau. Ini doa kami, syukur kami. Di dalam nama Yesus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Amin. Bujur melala man pendeta kami. Enggo mbabai kita i bas renungen singkat i bas pencanangenta enda. Itanggapi kami sitik, memang ipertegas pendetanta gelah banci min i bas kategorial bage pe CJ ikut membaca Alkitab. I bas majelis situhuna kami enggo lit grup kami baca gali Alkitab. Memang utusenta i bas tahun 2025 BGA ku klasis, e mekap kekelengenta diaken kakak Nandi Odia ras diakenta i bas Solo, diaken Kak Yuni. Barangkali i bas kesempatan enda, Kak, langsung banci si respon uga carana gelah pengurus kategorial bage pe pengurus PJJ banci tergabung i bas grup baca gali Alkitab, gelah banci kari kerina pengurus, tapi kita kerina majelis sudah mulai lagi membaca Alkitab setiap hari. Walaupun di majelis kami memang enggak semua juga yang membaca. Ini mungkin Kak Diaken, kakak kan sudah utusan ke klasis kemarin, ada tips-tips agar bisa semua pengurus kategorial dan PJJ, begitu juga majelis pertua diaken emeritus, mulai kembali aktif membaca Alkitab. Setuju? Iya, kok nggak semangat nih? Setuju? Ya, karena memang berkaitan dengan spiritualitas, ya, nandai Dibata. Ya, bujur, enda saja sitik tambahi kami. E maka selanjutnya, tidak usah berlama-lama lagi. Genduari seh kita kari ku pencanangen sasaran tahun pelayanan 2026, bage pe pengesahan buku program kerja tahun 2026. Enda akap kami teknisna, Pendeta. Undang kami perwakilan-perwakilan ku lebe enda, enca sekaligus kari bereken buku, e maka sekaligus pemberian pin, e maka mulai ku pencanangenna, uga kira-kira, Pendeta. Enda si enggo ikonsep kami. Ntah langsung saja siundang perwakilan ku lebe. Ya, e maka langsung saja kita perwakilan-perwakilan. Ya, majelis kerina ku lebe. Mari i bas kategorial, Saitun, Mamre, Moria, Permata KKR, bage pe PJJ Pilipi, Korinti, ras Galatia. I jenda kap kami si hadir perwakilan, ketuana hadir Pilipi, mungkin Korinti ntah gape Galatia lit si mewakilisa. Galatia si mewakilisa, Karo, kam, Bi? Oh ya, Bapak Nathan, mantan sekretaris PJJ Galatia. Bage pe Korinti, akap kami si mewakilisa, Mami Nora Meritus. Mari, Mami. Ya, sekolah minggu, Dek. Sekolah minggu enggo hadir ari. Spanduk rencana. Ya, enggo jenda kita kerina, Pilipi enggo, PJJ jenda mari, Mami. Saitun, oh, sekretaris Saitun. Terus Mami mewakili Korinti, Korinti, Mami. Aduh. Mewakili Saitun, mewakili Mamre. Mari ma, emeritus, pertua emeritus ma. Pertua diaken, pertua emeritus ras majelis. Itu Saitun, terus kita majelis. I bas PJJ Korinti, ise mewakilisa, lit pengurus. Nah, ini dari pertua emeritus, Mami. Pertua emeritus. Langkam saja mari, Mami, mewakili PJJ Korinti. Oh, enca enda KKR Permata, bujur kila. Maka enda majelis, majelis, majelis. Mungkin majelis kita ke sini, ke sini kita majelis. Gelah ratur. Sini kategorial, Dek. Kategorial sini, Dek. Kategorial sini, Dek. Sebelah sini, samping pertua. Oh. Oh. Hah? Sabar lebe, sabar. Duh. Oh, sabar, sabar, sabar. Jadi, enggo jenda PJJ, Galatia, Korinti, Pilipi, KKR, Permata, Saitun, Moria, Mamre, ras majelis ari. Maka, alu mamat langsung saja berikan kami man pendetanta mikne. Musik siap-siap ya, Dek, musik. Hitungan 10. Video ya, sena? Lit ka fotona. Ada nanti video sena. Tapi sebelum mungkin dibuka, Pendeta, kita bagikan dulu buku program karena Pendeta sama pin, Pendeta. Ya. Kan rencananya gini, ini mereka pasang sendiri, baru setelah itu baru buku program. Baik. Ya. Ya, bujur, kami akan bagikan untuk Galatia, ya. Galatia ambil tiga, satu aja dulu, nanti menyusul, ya. Nanti kan mau pakai, nanti kita serentak makainya. Korinti, Pilipi, KKR, Permata, Saitun, Mamre, Moria, BPMR. Nanti dua kali kerja, Kak. Pertama buka ini nanti, zuri, gitu ya, baru pasang nanti. Ini majelis, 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 majelis. Masih ada, masih ada. Masih ada. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Oh iya, ini, ini. Ya. Ya. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Maka, i bas wari enda, mari kita naikkan pin kita. Cek. Ye. Tahun 2026 dengan fokus pelayanan Nandai Dibata dibuka di dalam hitungan 10. Mari kita hitung. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, bagikan buku dari program kita. Tuhan memberkati. Nandai Dibata, selamat melayani. Dibata masu-masu kita kerina i bas tahun 2026 enda, terpuji, termulia, Soli Deo Gloria. Tepuk tangan. Selamat melayani. Tuhan memberkati, selamat melayani. Tuhan berkati. Amin, amin, amin. Kategorial tunggu dulu, pinnya tambah. Terima kasih, Tuhan berkati. Kang Ocha. Nah, foto kan. Mungkin. Udah, kasih tahu. Tuhan berkati. Terima kasih. Selamat melayani. BPMN, Tuhan berkati. Semangat ya, nih, semangat. Semangat bareng. Semangat. Tuhan berkati. Oh, iya. Oke, satu lagi. Ayo, sini dulu. Ada topiknya tadi masih ada. Semangat majelis, Tuhan berkati. Thank you very much. Kesempatan. Ya, Tuhan berkati. Terima kasih, Tuhan berkati. Terima kasih. Tuhan berkati. Tuhan masu-masu kita kerina, ibereken kami pin sekalenda yang kurang. Foto kita dulu ya, setelah itu kita doa. Man banta kerina, mari kita foto. Ayo. Itu orang itu. Ayolah. Ayo, Bang. Bang Nara semuanya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, pengurus-pengurus. Mari kita sambut tahun 2026 ini dengan sukacita. Gengs, Moria, pengurus semuanya, mari berfoto bersama. Mari masuk, Moria. Enggak. Nanti dijawab, nandai Dibata. Fokus pelayanan tahun 2025, nandai 2026, nandai Dibata. Gitu ya. Ya, kita jawab semua nandai Dibata ya. Oke. Iya. Iya, nandai Dibata jawabannya. Baru bukunya diginikan, ya, digoyang-goyang gitu ya. Oke, enggo? GBKP Yogyakarta, fokus pelayanan tahun 2026, nandai Dibata. Tuhan berkati. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang kami sembah, di dalam nama Yesus, segala puji dan syukur kami naikkan doa kami. Luar biasa Tuhan memberikan hikmat bagi kami, sehingga nandai Dibata menjadi kekuatan terbesar kami tahun 2026 bersama kami di rumah GBKP Yogyakarta, baik kategorial Mamre, Moria, KKR, Saitun, begitupun semua kami yang hadir bersama Permata. Tuhan memberkati. Inilah rumah kami, rumah Dibata, babai kami nandai kam. Jadi keluarga-keluarga yang takut akan Tuhan bersama majelis dan jemaat, kami percaya tahun 2026 ini adalah tahun berkat-berkat bagi kami. Terpuji, termulialah Engkau. Semua tekad dan kemauan kami Tuhan berkati. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Tuhan berkati. Man bandu kategorial ras pengurus gelah buatndu pin. Pin yang kurang. Pin yang kurang ada tiga. Gelah ula lupa, iya. Di dalam perwakilan, kalau nanti cukup sama kam, kalau enggak ini aja. Kayaknya cukup, tim doang. Ini berarti dua lagi, dua lagi. Kakak Mamre dua lagi. Galatia tiga, Galatia tiga, kam tim doa satu. Cukup, ya. Tim doa satu kan masih ada lebih. Tim doa, ini dua, ini dua. Moria dua lagi, ya. Dua. Majelis, ya. Dua. Filipi. Iya, betul, betul sekali. Filipi. Oh, udah Permata. Ya. Filipi dua lagi. Ya. Zaitun. Memang dapat, iya, satu pengurus, ya.